Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib txhua txhua leej txhua tus. Los sib ntsib nyob rau hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias nyaj nej sawv daws puav leej tau txais thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Nyob rau lub sij hawm hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj sab sij huam kev tshwm sim neej neeg tshiab tshiab ntawm no, uas yog muaj lub npe tias hnov xyw ua ntej mam li tuag. Yuav rov coj tuaj mus tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau mloog tsim txoj kev lom zem nyob rau saum tshooj huab cua no dua thiab. Es ua ntej no thov yaum coj caw tag nrho tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws ho ua lub siab ntuj ntev lauj zias lub sij hawm muaj nqis los mus koom kuv nyob li txoj ntawm no, thaum pib no kom mus txog rau thaum xaus, seb nyob li txoj ntawm no kuv yuav muab tham tau zoo li cas. Nyuam qhuav tsis ntev dhau los mus no xwb ces kuv kuj muaj ib tug muam thiab tus yawm yij. Nyob li ntawm tus muam no ces kuj yog tus yau kiag kuv xwb. Nyob rau ntawm lawv lub zos thiab peb lub zos ces kuj nyob tsis sib deb, tuaj tsheb cav thaj tsam li ntawm 15 nas this xwb ces kuj tuaj mus txog lawm thiab. Kuv tus muam thiab kuv tus yawm yij nkawd twb sib yuav los mus tau peb lub xyoos ntau, ces nkawd twb los mus yug tau ib tug me tub muaj hnub nyoog peb lub xyoos lawm. Nkawd tus me tub twb txawj txawj hais lus thiab paub paub tab txawj txawj mus cuav zos rov qab los mus rau hauv tsev lawm. Nyob rau hauv kuv tus yawm yij thiab tus muam lawv lub zos ces txawm muaj ib tug niam dej ntws puag pem hauv zos los mus rau puag tom ntug zos kiv lees rau nram qab zog, taug kwj ha ntawd rau puag nrad lawm. Nram qab zog los kuj muaj ib tug niam dej loj ntws nyob rau sab tod los mus sib tshuam nyob rau nram qab zog ntau ib lub pas loj loj rau nrad kiv lees, mam li ntws rau puag nram ub lawm thiab. Ces ua ntej thaum uas ob tug niam dej no tseem tsis tau muaj cov laus pav nplog Suav tej ntawd tuaj mus muab toov ua kheej fais fab, ces nyob rau hauv kuv tus yawm yij tus muam lawv lub zos hauv no ces txhua txhua leej txhua tus yeej puav leej siv tus dej ntawd coj los da thiab ntxhua khaub ncaws tej ntawd. Ces tom qab thaum uas lawv tuaj mus muab ob tug niam dej no toov tag nrho ua kheej fais fab lawm, ces ua rau ob tug niam dej ntawm no txawm cia li tu tag ntws me ntsis, xws li yog tawm tawm dej txias txias dej ntws me me lawm xwb. Ces kuj ua rau lawv lub zos tsis muaj dej siv. Tej nom tej tswv lawv kuj tuaj mus pab tauj dej los yog rub dej puag pem tej vos hav tej kwj ha uas muaj tej niam dej huv huv los mus rau lawv cov neeg nyob rau hauv lawv lub zos no tau siv da dej ntxhua khaub ncaws thiab haus tej ntawd. Ces los mus rau xyoo ntawd ces kuv tus muam thiab tus yawm yij nkawd txawm tawm tsev no na. Nkawd txawm tsis nrog niam pog txiv yawg nyob lawm ces nkawd txawm tawm tsev. Ces nkawd kuj los mus ua tau ib lub niag tsev nyob rau pem hauv zos, ho nkawd niam pog txiv yawg no ces nyob rau nram plawv zos los yog nram nruab nrab zos. Ces thaum nkawd los ua tau ib lub tsev nkawd los nyob nkawd lawm ces nkawd nyuam qhuav los mus nyob tau thaj tsam ib nyuag tog xyoo ntawd xwb, ces ua li cas tus yawm yij thiab tus muam nkawd txawm cia li ntaus ib co kub hnyiab tsis tshua zoo, npau suav phem phem tas zog. Ces nkawd tuaj mus piav qhia rau kuv niam na. Ces thaum tuaj mus piav qhia rau kuv niam ces kuv niam thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, Ub, yog ntaus kub hnyiab tsis zoo li neb ko ces tej zaum neb nyuam qhuav los ua tau ib lub tsev tshiab tshiab thiab neb tsis tau ua ib thaj neeb tsa tej ncej dab ncej qhua los mus pov hwm pov yawm nej xwb. Ces yog ua tau ib lub tsev tshiab tshiab li neb lub ntawd lawm no ces yuav tau mus ua ib thaj neeb kho vaj kho tsev tsa tej ncej dab ncej qhua, kom tej ncej dab ncej qhua tej ncej vaj ncej tsev ntawd thiaj li paub hais tias yus yog nws tus tswv, es thiaj li pov hwm pov yawm yus es yus ua dab tsi los thiaj li tsis ntsib ntsib teeb meem, thiab thiaj li noj qab nyob zoo na. Ces txawm tuaj mus hais li no rau kuv niam ces kuv niam txawm hais li ntawd rau. Ces tus muam thiab tus yawm yij nkawd los kuj txom txom nyem thiab tsis muaj nyiaj thiab, nyuam qhuav los mus muab cov niag nyiaj peem peem ua ua tau lub niag tsev. Ces tsis muaj nyiaj lawm thiab ces nyuam qhuav ua tau lub niag tsev xwb ces nyaj yuav tsis npaum li cas thiab, txawm npau suav phem me ntsis los tsis ua li cas, tso mus khwv kom tau me ntsis nyiaj tso mam los mus nrhiav ib tug txiv neeb ua ib thaj neeb kho tsev. Ces txawm los mus tsev lawm. Ces thaum los mus tsev ces los mus nrhiav nyiaj no tab sis lub niag caij nyoog thaum ntawd los kuj tsis muaj chaw nrhiav nyiaj qhov twg li thiab. Ces los txog tsev ces txawm los mus sib noog sib noog ces ib co niam tsev thiab ib co Hmoob hauv lawv lub zos txawm hais tias, Muaj ib qhov chaw ua hauj lwm nyob rau pem nroog mas lawv txais txiv neej poj niam tib si mus ua leej hnub xwb. Ces koj yuav los hnub twg los tau, koj ua ib hnub no ces lawv yeej them nyiaj rau koj lawm. Ces tus muam txawm muaj muaj siab ces tus muam txawm cia li caum cov Hmoob ntawd lawv mus ua zog nyob rau pem nroog lawm na. Ces kuj tso tus me nyuam thiab tus yawm yij nkawd nyob rau hauv tsev zov tsev. Ces tus muam twb mus tau ntshe yuav muaj ntawm ib as thiv los yog ib lub vij ntawd lawm. Ces los mus rau hnub ntawd ces hais tias muaj ib tug ntxhais nyob rau hauv tus yawm yij lawv lub zos txawm mus yuav txiv. Ces hnub ntawd yog hnub uas lawv rov qab tuaj mus xaus tshoob xaus kos. Ces tuaj hnub ntawd ces yawm yij twb hais tias, hmo no ces yeej xav mus nrog lawv nyob nram tsev tshoob kawg tib si mas poj niam ho tsis nyob lawm ces tshuav kuv thiab kuv niag tub lawm xwb ces kuv puag kuv tus tub pw tso, tag kis kaj ntug no ces kuv mam li tuaj koom nej hnub uas ua noj ua haus ntawd xwb. Ces nyob rau hmo ntawd ces yawm yij thiaj li tau los mus puag nkawd tus me tub pw no na. Ces nkawd tus me tub ntawd los twb paub paub tab txawj txawj hais lus ces twb txawj txawj nrog yawm yij saib xov tooj lawm. Ces nkawd txawm los mus saib xov tooj pw ntawm txaj no na. Ces saib xov tooj ib nyuam pliag xwb ces tus me tub txawm tsaug zog lawm. Ces lub niag sij hawm caij nyoog thaum ntawd los tab tom poob los mus rau yav 9 moos 10 moos ntawd xwb yeej tsis tau lig npaum li cas thiab. Ces tus yawm yij tseem saib saib xov tooj twb tsis tau tsaug zog no na, ces ua li cas txawm cia li hnov ib lub niag suab zoo li yog ib tug tsiaj lossis yog ib tug tib neeg cia li pib tshiav qhov rooj los yog tshiav phab ntsa, cia li pib tshiav phab ntsa tom lub qhov rooj txuas los kiag sab xis kis lees rau pem qaum tsev ncig kiag los rau ntawm qab tsib taug los txog ntua ntawm lub qhov rooj tag txawm los ntsiag kiag ib teg ntawd li 30 vib nas this, ces txawm rov qab tshiav dhau kiag ntawd mus cob kiag rau tom lub qhov rooj txuas dua lawm. Ces tus yawm yij yeej hnov qhav qhav ntag, yeej tshiav zoo nkaus li yog tej aub los yog tej npua thiab tej neeg los mus tshiav ib yam li yus tsis tshiav ntawd ntag. Tiam sis nws kuj xav hais tias tej zaum yog aub yog dev yog npua tej ntawd xwb ces kuj tsis ntaus nqi dab tsi thiab na. Ces nws txawm rov qab saib saib xov tooj ib nyuam pliag thaj tsam li ntawm plaub tsib nas this ntxiv xwb, ua li cas txawm rov qab hnov tshiav ib lwm zoo li qub rov qab kis lees los mus cob kiag tom qhov rooj txuas dua. Ces tus yawm yij yeej xoom xais tsawv hais tias yog ua li cas ne, yog aub los yog npua yog dab tsi ua li cas lam los tshiav txawv tag mus no. Ces kuj txawm nthe nthe tag xwb ces kuj tsum lawm, xav ntshe yog aub no ces nthe nthe aub xwb ces kuj ho tsum lawm thiab na. Ces kaj ntug hnub ntawd ces yog hnub uas lawv yuav ua noj ua haus, uas yog tus ntxhais rooj tshoob rooj kos hnub ntawd na, ces tus yawm yij thiaj li tau mus rau nram niam pog txiv yawg ces coj tus me nyuam mus txog rau nrad ces thiaj li hais tias, Niam lauj, hnub no ces lawv ua noj ua haus ua tshoob ua kos ces koj pab zov me tub tso kuv mus koom lawv. Ces thiaj coj tus me tub mus rau tus niam pog zov. Ces tus niam pog zov tus me tub ces tus yawm yij ntawd txawm mus koom lawv lub rooj tshoob lawm na. Ces hais tias hnub ntawd ib hnub ces tus tub no yeej nrog ob tug me nyuam yaus lawv peb leeg, ob tug ntawd mas ib nyuag hlob zog. Ces yawm yij tus tub ces yog tus yau zog, ces lawv peb nyuag me nyuam yaus ntawd txawm ua si yeej tsis mus qhov twg li ntag, yeej tsis mus deb li. Yeej ua si ntawm qhov rooj uas yog ntawm niam pog txiv yawg lub qhov rooj ntawd ib cheeb tsam ntawd rov qab los mus rau hauv tsev xwb. Thiab kuj tuaj ib ob nyuag lwm rau tom lub niag tsev tshoob uas yog nws txiv mus rau tod ces kuj mus mus nrhiav nws txiv rau tod thiab, tiam sis mus txog rau tod ces pom nws txiv ces nws txiv ntxias ntxias ces kuj rov qab los mus rau tom tsev tom no lawm. Ces twb poob los mus rau lub sij hawm thaum 12 moos niag tav su nrig ntawd na, ces kuj muaj ib tug niam tsev uas yog nyob lub tsev ntawm tus yawm yij thiab tus muam nkawd qab tsib taug ntag. Ces niag tav su nrig ces tus niam tsev ntawd nws txawm muab nws tus me nyuam coj los mus xwb pw rau tim txaj no na, uas yog ntawm lub txaj qhua. Ces yawm yij thiab tus muam nkawd lub tsev mas nyob kiag ntawm qaum tsev uas ntawm tus niam tsev no lawv lub qaum tsev xwb. Ces tus niam tsev no nws tseem tab tom xwb xwb nws tus me nyuam pw tsaug zog no ua li cas nws twb tsis nco qab ras ua li cas txawm hnov ib lub suab nruas nrov ib nyuag zaj pem uas tus yawm yij thiab tus muam nkawd lub tsev tuaj no na, yeej mloog qhab qhab ntag, yeej mloog zoo zoo ntag, nrov kiag ntawm tus yawm yij thiab tus muam lub tsev tuaj ntag. Ib zaj li ntawd tag nrho xwb ces txawm cia li ntsiag to lawm. Ces tus niam tsev ntawd los yeej poob siab nthav thiab. Nws kuj xav zoj hais tias, Hnub no twb tsis muaj neeg noj tsis qab nyob tsis zoo, hnub Hnub no lawv noj tshoob noj kos lawv twb mus nrad tag lawm, lawv yim pem los twb tsis nyob lawm thiab es leej twg ho tseem los ntaus nruas lawv lub tsev. Ces txawm xav li ntawd tag ces txawm kav liam lawm no na. Ces dhau kiag thaum 12 moos ntawd los mus rau yav 2 moos 3 moos uas sov sov tshav kub kub ntawd ces Yawm Yij nkawd tus me tub ntawd thiab ob tug me nyuam yaus uas lawv ua si ntawd lawv txawm sib tw dhia mus rau tom tus niam dej uas yog thaum ub yeej ib txwm ntws tab sis lawv muab cais ua kheeb fais fab rau pem hauv lawm ces ntws me me xwb, tiam sis nyob rau hnub ntawd ces hais tias nyob rau pem lawv qhov chaw toov dej pem ces ib lub dais fais fab los yog ib lub chaw ua hauj lwm pem puas lawm. Ces lawv txawm muab dej tso me ntsis los no na, tab sis yeej tso loj tsawv tsawv lawm thiab no los mas. Yog me nyuam yaus poob ces yeej tuag tau ho. Yog me nyuam yaus tsis txawj dej es yog me nyuam yaus lam nqis mus rau hauv ces dej yeej tshoob tau me nyuam yaus li lawm no na. Ces Yawm Yij thiab tus muam nkawd tus me nyuam nrog rau ob niag me nyuam yaus uas ib nyuag hlob zog ntawd lawv txawm sib tw dhia mus rau tom hav dej mus da dej no na. Ces txhua txhua hnub mas hais tias ob tug loj ntawd los yeej mus thiab, ho Yawm Yij nkawd tus me nyuam no los yeej mus thiab tiam sis mas yeej tsis tshua mus no na. Ces lawv txawm sib tw dhia mus txog tod ces lawv muab dej tso los ces dej yeej huam loj tsawv txij nkaus duav thiab. Ces thaum mus txog ntua tom ntug dej ces ob tug hlob zog tseem hle tsis tau tau khaub ncaws, tab sis Yawm Yij nkawd tus yog tus yau zog ces nws xub hle tau nws cev khaub ncaws ces nws txawm tib plhaw mus rau qhov chaw uas lawv ib txwm mus da dej ua si ntawd. Me nyuam yaus mas yeej mus lib dej ua si nyob rau tom niag kwj deg tod thiab ne. Ces txawm tib plhaw rau ces ub dej txawm loj ces dej txawm muab niag me nyuam ntawd ntaus mus rau nram ub lawm lauj. Ces ob niag loj zog nyob rau saum ntug ntsia ua li cas dej txawm muab niag yau ntawd ntaus mus rau puag nrad lawm, dej muab tshoob mus rau puag nrad lawm. Ces ob niag yau ntawd, ob niag hlob ntawd los kuj tsis loj loj npaum li cas uas yuav mus pab tau thiab. Ces nkawd tsuas yog qw qw thiab caum caum qab mus rau nram hav zog xwb ces dej muab tshoob li ntawd ces ntshe nqos dej thiab ces ntshe tog lawm ces txawm cia li ploj rau hauv lawm no na. Ces thab niam pom lawm ces ob niag me nyuam yaus ntawd mam li dhia los mus rau tom zos tom tsev tom no ces mam los qw rau cov laus tias, Peb mus da dej tod dej muab uas nkawd tus me nyuam tshoob mus rau puag nrad lawm. Ces lawv cov laus mam li tias, Txhob dag dag li neb os. Ces lawv mam li tig loo xam thiab tig loo nrhiav ces ub tsis pom lawm thiab lauj, ntshe yog lawm lauj. Ces tus yawm yij niam lawv mam tig loo nrhiav rau ub rau no los tsis pom li lawm ces ub tej zaum yog li uas ob tug me nyuam yaus ntawd hais lawm ces lawv mam sib tw mus rau tom hav dej ces ob niag me nyuam yaus ntawd tias, Peb tuaj txog no ces nws tib plhaw rau ntawd ces dej muab nws tshoob rau nrad ces wb caum caum mus txog nrad ces pawv nrad lawm. Ces cov poj niam xwb tsis pom qab yuav nrhiav li cas. Ces cov poj niam ntawd lawv thiaj li tau khiav vig voog los mus rau tom lub tsev tshoob tom no. Ces mam li los mus qw cov txiv neej thiab mam li los mus qw yawm yij uas yog tus me nyuam ntawd txiv na. Ces thaum los mus txog ces tus yawm yij yeej mus haus cawv ib hnub nyiam nyiam haus dej haus cawv thiab, kuv tus yawm yij no ces yeej quav quav cawv tsawv tsawv thiab na. Ces quav quav cawv twb tsis paub ntuj teb tog twg lawm lauj, tsis paub tom ntej tom qab li lawm. Ces lawv mam li los mus hais rau hais tias kom nws kav tsij zoo cawv tsim los mus, nws tus me nyuam twb poob dej twb tuag lawm. Ces lawv sawv daws mam li tau los mus npuaj thiab mam li los mus ntaus nws hais tias kom nws cia li zoo cawv tsim los mus tso, nws tus me nyuam mus poob dej lawm no los nws yeej tsis paub dab tsi, tsis paub ntuj qab tog twg li, qhov qhov cawv tas zog. Ces cov txiv neej mam li ua tsis tau li cas lauj, tiag tiag mas rooj tshoob rooj kos hnub ntawd ces kuj tseem muab ua tsis tau tiav thiab na. Ces muaj qhov niag xwm txheej teeb meem no lawm ces lawv thiaj li tau muab cov niag tub tshoob tub kos uas tog tub ntawd tiam tsuag tsuag ntiab kiag los mus tsev lawm. Ces cov txiv neej mam li sib tw mus rau tom hav dej ces ob niag me nyuam yaus mam li tias dej muab tshoob ntawd rau puag nrad lawm. Ces lawv twb mus nrhiav ntev loo los yeej tsis pom li thiab ces ntshe dej muab tshoob deb lawm lauj. Ces muab ob peb tug hluas zog mam li ncaj qha rau nram lub pas uas ob tug dej los mus sib tshuam es kiv ntau yim ntawd na. Ces mus txog nrad ces mam li mus txog nram lub pas nrad ces lub pas ntawd muab kiv ntau yim ces mam li ntab mus rau tim ntug na. Ces twb tuag lawm lauj, lawv mam li mus khaws tau los ces tus me nyuam tuag lawm lauj. Thaum tuag lawm ces tus yawm yij yeej tsis hnov ntuj qab tog twg li. Lawv tias koj tus me nyuam poob dej tuag lawm. Ces thaum ntawd qaug qaug cawv tsis paub li ces tom qab yuav ua li cas, ces lawv thiaj li muab tus me nyuam, yawm yij nkawd tus me nyuam ntawd nqa los mus rau pem tsev pem no. Ces tsis zoo siab los nyob li ntawm yawm yij txiv thiab niam thiab los mus rau yawm yij cov kwv tij lawv sawv daws tsis zoo siab hais tias tus dej ntawd mas ib txwm lawv twb muab cais tu lawm mas me nyuam yaus thiaj li muaj muaj siab mus kov dej ua si rau tod. Mas yog lawv tsis tso dej los loj loj li ntawd mas nkawd tus me nyuam yeej tsis mus tod, nkawd tus me nyuam yeej tsis poob dej ib sim li. Txhua txhua niaj txhua zaus mas tus dej me me mas mus yeej rov qab los, tiam sis hnub ntawd lawv tso dej ces lawv tsis qhia ces me nyuam mus ua si rau tod ces me nyuam poob dej lawm ces tsis zoo siab li, ces thiaj li hu xov tooj mus rau tus huam nab uas yog toov lub pas dej kheej fais fab no na. Ces thaum hu xov tooj mus rau ces huam nab los kuj ho tsis nyob lawm thiab los kuj tsis nyob ze rau ntawd lawm thiab, tshuav ob nyuag lub noob nyob xwb ces kom lub noob los mus nrog lawv sib tham. Ces thaum los mus sib tham ntawd ces tsis pom qab yuav hais li cas tiam sis mas hais tias lawv muab tus dej no toov ces lawv rov qab tso los lawv tsis ceeb rau hauv zej hauv zos, tsis ceeb rau niam txiv pej xeem ces tam sim no lawv tej me tub me nyuam mus poob dej zoo li ntawd lawm. Ces lawv yuav yuav nqis taub hau kom uas tus tswv toov dej no them nqis taub hau rau lawv li 40 lab kij no na, raws li uas tus yawm yij txiv hais. Nyob rau hmo ntawd los kuv kuj mus nyob rau ntawd mloog thiab. Ces thaum nyuam qhuav hais ces kuj hais li ntawd thiab tiam sis mas ob nyuag lub noob ntawd hais tias ub li ko mas muab ntaus dhau lawm ntshe yuav tsis tau. Ces lawv los kuj tsis hais ntau thiab, lawv hais tias li cas los zoo li no lawm ces cia lawv pab yuav ib tug npua coj los tua rau xwb. Ces yawm yij lawv tsis zoo siab, yuav ib tug nyuag npua xwb mas tsis zoo siab li. Ces nyob rau hnub ntawd los lawv ua tshoob ces niag nais npab loj los yog niag qhab nab npab huam nab ntawd los qaug qaug cawv lawm thiab lauj, tham tsis tau ib lo lus li thiab, pw nrom nkus lawm xwb. Ces tshuav cov niag lub noob thiab cov niag txwj laus neeg ob nyuag tug lawv sib tham me ntsis me ntsis tsis mus tsis los, ces kuj muab tso tseg li ntawd. Ces los mus rau pem tsev pem no ces mam li hu xov tooj tuaj mus rau kuv tus muam na, hais tias koj tus me nyuam poob dej tuag lawm. Ces thaum no kuv tus muam lawv tseem ua hauj lwm nyob rau puag tom nroog ces nws kuj tsis tshua ntseeg pes tsawg thiab. Ces mam li caij tsheb tom nroog los txog rau hauv zos ces me nyuam tuag lawm tiag tiag lauj, neeg tuaj ncuav ntws quaj zom pes zaws. Ces thaum no kuv tus muam yeej tsa suab hlo quaj thiab yuav luag tsaus muag. Yeej zaum ntua rau hauv av ib ce tsaug tag ces lawv cov poj niam mam li muab tuav los mus rau pem tsev pem no xwb. Ces tom qab kaj ntug hnub ntawd ces lawv mam li los mus sib tham ces nais npab los mam li zoo cawv, ho txhua leej txhua tus los mam rov qab zoo cawv ces lawv mam los mus sib tham ces hais tias zoo thiab phem los yog kwv yog tij nyob ua ke, cov niag tuaj ua hauj lwm uas yog cov lub noob ntawd los kuj yog peb cov Hmoob ib yam nkaus thiab. Ces lawv thiaj li tau los mus sib thov sib tho ces hais tias them 12 lab no na los xyov yog 11 lab los li cas ntawd kuv tsis nco qab zoo lawm. Tiam sis mas tsuas yog muab 5 lab los mus ua ntej xwb, ces dua li qhov tseem ntawd ces lawv sau tau thaum twg mam li coj tuaj mus them ntxiv. Tib si raws li tus lus ces hais tias qhov ntawd ces xyov yog tau thiab tsis tau tseem yuav daj los dub tsis paub lawm no na. Ces cia li los muab kuv yawm yij thiab tus muam nkawd tus me nyuam coj los mus ua dab ua qhua tau ib hnub ib hmos ntawd xwb ces txawm cia li muab coj mus faus lawm. Nyob li txoj kev tshwm sim no xwb ua ntej mam li tuag ntawm no, ces kuj los mus xaus tso tseg li no xwb thiab. Es nyob li tej yam zoo li no los kuj yeej keev pom keev hnov ua ntu zus los mus yeej muaj tseeb tiag tiag na. Hais txog tus xyw, tib neeg yuav tuag es muaj xyw muaj tej yam txawv txav ua ntej ntawd yeej muaj tshwm sim muaj tseeb thiab. Tus xyw uas thaum ib tug tib neeg twg yuav tuag es nws tau sawv tus xyw ua ntej los yog muaj tej yam xwm txheej txawv txawv ua ntej ntawd yeej muaj tseeb na. Yus tsuas hnov luag tham tom tej thiab pem tej xwb, tiam sis zaum no yog kiag yus tsev neeg thiab yus pom kiag qhov tseeb lawm, ces yus thiaj li ntseeg hais tias muaj tseeb tiag tiag ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom mloog sawv daws. Yog thaum twg leej twg ho muaj tej yam teeb meem tshwm sim txawv txawv li no los txaus ua li cas los peb yuav tsum ua li ntawd, txaus ua li cas los peb yuav tsum ua ua ntej pab mas thiaj li noj qab nyob zoo na. Es nyob li txoj ntawm no los kuv tsuas muab tham coj los xaus tso tseg li no xwb. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj neej neeg dab neeg tshiab tom ntej no. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.